agreement between Nepal Academy of Science and Technology and New Space India Limited under the Department of Space, Government of India on behalf of the Indian Space Research Organization for launching of manual satellite. And the fourth one is Memorandum of Understanding for cooperation in the renewable energy development between Nepal Electricity Authority and NTPC Limited, India. Those are the four agreements that we signed and exchanged in witness of two foreign ministers. अनि अर्को तीनटा जुन भनेको थिएँ नि मैले त्यो प्रसारण लाइनको 132 केबी प्रसारण लाइनको क्रस बोर्डर ट्रान्समिसन लाइनको चाहिँ एउटा रसवल भवानीपुर लाइन अर्को सेकेन्ड सर्किट अफ कतैया कुसा र थर्ड चाहिँ नौतनवा मैनवा लाइन यो तीनटा 132 केबी प्रसारण लाइनको आज इनोग्रेसन भएको छ र अर्को मैले अघि भनेको थिएँ त्यो भनेको चाहिँ इन्डियाको सपोर्ट नेपाललाई यो चाहिँ नेपालको भूकम्पको रिकन्स्ट्रक्सनको लागि पुनर्निर्माणको लागि त्यसमा चाहिँ इन्डियाले अहिले हालसालै फाइनेन्सियल असिस्टेन्स घोषणा गरेको छ त्यो प्याकेज चाहिँ 1000 करोड नेपाली रुपियाँको नयाँ सहयोगको घोषणा त्यो सबै अनुदान हो कि यो अनुदान हो यो यस अनुदान अनि यो संयुक्त आयोगको बैठक कति बस्ने अहिले कति बस्ने यो सातौं हो अब कहिले बस्छ अब यो नियमित बस्ने हो यो कोभिडका कारणले पनि केही समय यो रोकिएको तर यो चाहिँ यो नेपाल भारतको बिचमा भएको सबैभन्दा उच्च स्तरीय संयन्त्र हो यो अब नियमित नै बस्छ तर अहिले कहिले बस्छ भन्ने मैले अहिले भन्न सकिनँ तर यो नियमित भनेको वर्ष बस्ने कि कति नो यो महिनामा त बस्दैन नै किनभने हामीलाई यो अरू सबै मेकानिजमहरूले काम गरिसके पछाडि मात्रै यो परराष्ट्र मन्त्रीको संयन्त्रमा आउने हो त्यसले गर्दाखेरि यो चाहिँ अरूभन्दा अलिकति केही समय अघि राखेर मात्रै बस्छ इन्डियन ग्रान्ट एसिस्टेन्स for implementation of high-impact community development projects. An agreement between the Government of Nepal and Government of India on long-term power trade. Agreement between Nepal Academy of Science and Technology and New Space India Limited. And Chautu, Memorandum of Understanding for cooperation in the renewable energy development between Nepal Electricity Authority and undertaking of the Government of Nepal and NTPC Limited, the Government of India Enterprises. यो चारवटा सम्झौताहरू भएका हुन् त्यो भूकम्पमा सहयोग गरेको सामग्री चाहिँ के हो कति हो त्यसमा त्यो प्री फ्याब्रिकेटेड घर छ हैन अनि त्यसमा टेन्ट छ त्यसमा अरू केही सामग्रीहरू छन् MATES International Education and Visa Services, your partner for abroad education. Wide range of abroad study options. Study in Australia, study in Canada, study in USA, and study in the UK. Only true guide for your success is your mate. Trust MATES and live your dream. Join today for excellent preparation classes, exclusive IELTS classes, innovative classes for PTE to improve your score. We are across the country nearby your city. MATES International Education and Visa Services. www.matesedu.com